nagbiag na di say adayo kas may nga OFW hindi man sa sakripisyo banbano ken buyat nga ano kaput kinarigan di pamilya madayuwag sa pulti ublang kaisuti pamuspusanda mangisabet kasapulan di ubinda ang kuskus dati kubeta ang awil kan ang laban narigat men nga panusan na akingat mapas di kontrata no dumpeng dirabi pamilya di panpanunutenda lap-lap dan dati iliuda nang runa dagiti imbatida na kayong nga anak na denggen yung tibil-bilinda panagadalgin kayo ipapati tapno ada subag ibanugda ang kuskus dati kubeta ang awir kan aglaban naligat man emanusan aginggan mapas kontrata na ikararag yung kuman salun at da nga agupugraw kastawit nan anay apiksan tapno awan dakes kenyada ang kuskus di pubeta agawir ken aglaban narigat man nga manusanda akinggat mapas di kontrata